Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Maray na aga magtugang ini po ang Nagangunyan News. Ngunya na Sabado, petsa 6 kan bulan na Pebrero, taon 2021, mga baretang tinripon po Lunes sa Good Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa KMFM 100.7, ang radyong kakampi mo asin 89.5, radyo natin Naga. Live man nindo kaming nadalan sa Naga City Government asin sa Nagangunyan News official Facebook page, siring man sa Naga City Government YouTube channel asin Sepio Naga Facebook page. Sa pangarang ang Bilog News Team, ini po ang sendong mga kaibanan, Roy San Ramon. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta. Detalyes kan sa tuyang mga bareta, pambakal nin COVID-19 o pambakal nin vaccine katakod kan vaccination program laban sa COVID-19 sa Siyudad ni Naga, aprobado na. Detalyes kayan, Joel Sulina. Naipasar na o aprobado na sa Sangguniang Panglungsod ang ordinansa para man sa proposed loan kang gobyerno lokal sa Development Bank of the Philippines na gagamiton sa vaccine procurement asin iba pang importanteng mga programa kang gobyerno lokal ngunyan na taon. Sa intervista kay Vice Mayor Nene Diasis, ang presiding officer kan Sangguniang Panglungsod, sinabi kaini na pinaamyandaran ni Mayor Nelson Legacion ang nasambit na proposed loan kang syudad sa DBP para man makabali ang dugang na appropriation na abuton sa 100 million pesos para man sa vaccine procurement na saro sa mga prioridad kang gobyerno lokal para man maprotehiran ang salud ka mga taga-Naga laban sa padagos na huma kang COVID-19. Sa kabilugan, kantidad 700 million pesos ang uutangon kang gobyerno lokal sa DBM para man sa bagong Naga City Hospital na nagkakantidad 350 million pesos. Ang Magsaysay City Science High School Balatas Road na nagkakantidad 50 million pesos, ang Urban Development Project na 200 million pesos, asin ang 100 million pesos para man sa nakatalaang pagbakal ning dugang pang mga vaccine. Nagdagdag pa kami duman sa ilulong. Pero saro yan sa mga purpose kung taano tamalong mautang ang lokal na gobyerno. Saro yan sa mga naikaag, ang saro duman itong sa itong hospital sa Balatas, tapos kabali yan na ma-procure dagdag duman sa inot na appropriation. Apuera kaini, sarong resolusyon man ang naipasar kan Sangguniang Panglungsod para man sa pagtaong otorisasyon kay Alcalde Nelson Legacion na maglaog sa multilateral agreement para sa padagos-dagos na negosyasyon sa pagbakal kang vaccine kontra sa COVID-19. Karmi itong resolution na authorizing the city mayor to enter in an agreement MOA with itong national government, tapos itong AstraZeneca na kukuano. And then may pero multilateral agreement na tulo ang malaog kami, ang local government, ang national, through DOH, tapos ang itong kukuanan. So, kan last session, ito si Naipasar, kay Puhanta na Bagang Maray, para makinegotiate si Mayor. After kaya, tagba naman baga kitang appropriation na may appropriation na pong tinagama para sa pagbakal. So, itong authority ito, para lang makinegotiate si Mayor sa pagbakal ka itong. Marurumduman, inot nang nagtagama ang gobyerno lokal ng 50 million pesos para man sa vaccine procurement na babakalon sa UK pharmaceutical company na AstraZeneca. Alagad, nahihiling kang gobyerno lokal na posibleng magkulang ang nasambit na kantidad kung kaya bilang pagpasiguro na mabakal pa ning dakul na bakuna sa roini sa pinagbali sa proposed loan sa DBP. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina.
Mientras tanto, sa iba pang bareta, tabang tugang program, dugang na ayuda para sa mga nawarang hanap buhay sa Siyudad Dinaga, huliman sa COVID-19, na ipasarnakan sangguniang panlunsod kanaga. Nagbabalik si Joel Sulina. Balik na sa regular ang operasyon kang opisina kan sangguniang panglungsod matapos na magnegatibo sa COVID-19 ang mga opisyal kang syudad asin ang mga staff kay ni. Sigon kay Vice Alcalde Neni D. Asis, maging siya nagpasairaruman sa swab testing bilang precautionary measure siring man kang ginibo kang mga kaibahan niya sa konseho ng mga city councilors asin ang sa indang mga staff na nag-self-isolate matapos na irekomenda kan city health office kung saan anasinta nagnegatibo sa COVID-19 sa ginibong swab test. Pasiguro magkiraray kita, nagbali ako naman sa mga pikuanan ng swab. So, ngunyan, base duman sa result na pinadala na kang DOH na negative gabos na mga tigasangguniang panglunsod from the Secretariat, Office ng mga counselor, sakot ako, negative gabos si result. So, back to office na kami. So, kaya para mi sa gabos na bukas na po ang opisina pang sangguniang panglunsod. Dahil na, tagabos na nga ni kami nag 10 days naman. As in, asigurado man kami ni Dr. Borja na asymptomatic, mayo man mga symptoms na may naghilang, mayong nag-abo-abo or what. So, safe na po. Huli kini balik sa dating operasyon ng gabos na opisina sa loob kang sangguniang panglungsod. Kasabay kang seryening disinfection kan City Health Office, dangan balik ang regular session sa sangguniang panglungsod nagigibuon sa session hall kada aldaw na Martes. Sumpay pa ni Vice Mayor Neni D. Asis, mas higot na pag-obserba kan mga health protocols asin pagsara sa mga maralaog ang ipapasunod ngunyan sa sangguniang panglungsod dangan lilimitaran ninda ang paglaog sa mga opisina para masiguro na dai mautro ang siring na insidente bilang proteksyon kan lambang saro maging sa publiko huli sa padagos na huma kang COVID-19. Mingon yan sa nagmaman ka itong sa entrance kang City Hall na kung pwede maging stricto. Hagad ko man ang tabang. Minsan kaya, miski ako nakapila, minsan may naaanggot, halabaon na daang pila. Dapat maintindihan maninda. Dahil sinda maanggot, duman sa nagbukuan ng isalbar sa temperature ninda. Dahil man sinda maanggot, kaipuhan to eh. O arog ka ni, may nagraralaog ta. Minsan ng mga empleyado, ay mahuhuri na nga kami, na malusot na. May naano man ako na nagaanggot si babae na, halabaon na nga ang pila. Ganong araw kaya, kuta maintindihan man po ninda. Nangun yan, mas stricto na ang iibuho, na dahil na talaga mapalaog hanggang dahil nakukuan na ng temperature. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ENND Headlines Ngunyan. Uyan na po ang tabang tugang program para sa nanaipasar sangguniang panlunsod kanaga. Nagbabalik si Joel Sulina. Apuera kang business stimulus program para sa mga existidong small medium enterprise, pigpasar kan sangguniang panglungsod ang saro pang ordinansa na inaapod na tabang tugang para man matabangan ang mga displaced workers na nawaran ning trabaho huli sa epekto kang pandemya. Sigon kay Vice Alcalde Neni D. Asis, ini ang katuyuhan kang bagong ordinansa na tabang tugang na pigpadrinuhan niya kay basin na Konsehal Elmer Baldemoro, Konsehal Oying Rosales asin SK Federation President Kagawad Kylie Tripulca. Ngaring matauna ning ayuda ang mga taga-syudad ning Naga ng mga obrero na nawaraan ning trabaho. Nangunyan naghahanap buhay sa paagi ning pinuunan nindang saradit na negosyo na pwedeng mag-avail ning interest-free short-term small loans sa lindong kang programang nasambit sa paagi kang Metro Peso na iyong mapadalagang kaili. Saro sa nahiling mi dumanta kada ko nagdudurog sa mo na mga displays na nga ni si mga nag-uruli kadaklan si mga nag-uruli mga kasambahay baga, si mga laborer na nawaraan ng mga trabaho na mataan man sinda ning garo
venue na kung saan sila pwedeng makautang tama man nga yung mga kapital tang iba nagkuhuli dahil manataan ng sweldo. Sapod si iba pang mga yaon digdi na nawaraan talaga ni Nakapalaman sa ordinansa, 1 million pesos ang pig-alokar na fundo para sa nasambit na programa kung saan pwedeng mag-loan ng kantidad 5,000 pesos ang mga kwalipikadong displaced workers para man sa saindang dugang na puhunan na mga katabang sa napunan nindang sadit na kabuhayan o negosyo. Aring masustiniran man ang pang-aurual daw na pangangaipo kan sa indang pamilya matapos mawaraan ning trabaho. So ining tabang tugang program, saro ining programa na mataoning startup capital na worth 5,000 na payable in 6 months, may interest. Makakaiba lang siya ng interest kung dahil sila makabayad ng bulan na may dahil sila nakabayad ng bulan, may 1% interest. So ini yung 5,000 na iniyo, pero startup capital na babayadan in the monthly. Pero ang babayadan in the monthly, mga 800 plus man lang. So, mag-ian sa inda, siyempre pag nag-ano sinda, magtago na sinda, mag-ian ang pagbayad. Para sa Nagangunan News, Joel Sunita. ENND Headlines Munyan. Mientras tanto, koleksyon kan City Treasurer's Office sa katatapos lang na Business One-Stop Shop, ngunya na 2021 na inaanin kadikit. Nagbabalik si Joel Solina. Daimabama sa 70% kang koleksyon sa mga business tax ang nakuha kan City Treasurer's Office. Kung ikukumpara ini sa nagtalikod na taon, matapos na magpasuna kang petsa 31 kang Enero 2020 ang pigtalaang aldaw ning pagbayad kang nasambit na mga buwis na mayo ning pigtatasar na surcharge as in penalties. Sigun kay Mr. Phil Rodriguez kan City Treasurer's Office, manunutarana na naging marhay ang dalagan o naging koneksyon kan boss ngunya na taon para sa renewal as a new business permits kumpara kang nakaaging taon sa ibong kang epekto kang pandemya kung sa indakol na mga negosyo ang dagos na nagsara o nagkuntok sa operasyon alagad igwa man mga nagsarangling mga bago na nakahipno sa mga nagkaruluging negosyo sa syudad. Maray-maray po ang dalagan tangon yan, medyo dahil man po gayo arayo sa koleksyon ta ka nakaaging taon. Gustong sabihin po dahil man po kita nagbaba sa 70% kumpara kan nakaaging taon. Kaya ang gusto kong sabihin kayan medyo maray ang dalagan ta maray ang koleksyon. Sa likod kayang nangyayari ngunyan Sinabi pa ni Mr. Rodriguez na magpapadagos pa sinda sa boss sagod sa petsa 28 kang Pebrero 2021 basado man sa naipasar na ordinansa para man mataunan pa ning awad-awad pang oras ang mga makuha ning bagong business as in mayor's permits. Alagad ang mga ini tatasaran na ning surcharge as in penalties. Iyo po, mangyayari ngunyan, tama po na kita kang pagsingil katong penalties and surcharge na kaiyan na iyo po nga niya ang pigano mikutan na dahil mangyari naagi pa lang ang pandemya nag-abil sinda kasi pig-extend na nga niya hanggang 31 which is supposed to be kampit sa 20 pa kakay nung nakaaging bulan na Enero. Alaga digwa pa man, di naman lang po garo yan. Kumpara kan nakaaging mga taon an sa tuyang pagkondukta po kayo yung one-stop shop maray man po ang dalagan. 225 million pesos ang nakolekta kan City Treasurer's Office sa ginibong boss pun Enero 4 hasta 31, 2021. Hababa ning kadiit kumpara kang parehong peryodo kan taong 2020 na dating nasa 300 million pesos huli sa epekto kang pandemya sa sektor ning negosyo. Para sa Nagangunan News, Joel Sunita. ENND Headlines Munyan. Sa iba pang bareta, provincial bus routes sa Kabikulan nadagdagana. Susog ki Operations Manager Nonoy Reporsado kan Bicol Central Station. Ang detalye sa halik ki Paulo Papa.
Kompleto na ang mga ruta kan bus sa enterong probinsya nin Camarines Sur, magin sa bilog na Kabikolan, sa maabot na Lunes, petsa 8 ngunya na bulan. Ini makalis na tugutan na makabiyahe liwat kan Land Transportation and Regulatory Board o LTFRB, ang sarong kumpanya nin bus na may biyahe nagat to daet vice versa na nagpundo sa pagbiyahe darakan pandemya. Sigun ki Roderick Reforzado, General Manager kan Bicol Central Station, 21 unit nin bus na may biyaheng Camarines Norte ang preparado ng magbuelta sa dating operasyon. Buon sa Lunes, kumpleto na po ang satuyang trips duman sa piga-facilitate ang provincial routes. Ano po? Going to Legazpi, going to Albay, going to Camarines Norte, magkakaigwanan kita. Plus, itong dati na po, itong inapot ang intra-routes or within Camsur. Padagos man na pigahalat ang go signal kan LTFRB para sa iba pang bus companies na may biyaheng nagat to daet. Piglinaw ni Reforzado na may mga rekisitos na pigahagad ang gobyerno probinsyal kan Camarines Norte, na kaipuan o tubon kan mga operators as in drivers kan mga bus na maawot ng magbalik pasada. And bus conductors, they need to submit or secure medical health certificate. Hali po sa mga municipal health units or kung sa private doctors, dapat accredited kan Department of Health. And ang validity po kayan, ang validity kan medical health certificates only 7 days. Gusto sabihin, after 7 days, mapaulit sinda kayan. And another, negative result of either swab or rapid test. Ano po? So, ang validity man kayan is 14 days. And base po naman sa kasuguan, kay po maisumiter ninda iyan sa Provincial Government of Camarines Norte 2 days before they start their trips. Gustong sabihin, sa maabot po iyan na Sabado. Dapat makapag-sumiter na sinda, mabiyahe nga ni sindang Lunes. Pero Abiso ni Reforzado sa mga pasahero na mabiyahe sa probinsya gikan sa siyudad ni Naga, mapapribado man o pampubliko ang lunadan, na makikooperar na sa Task Force on COVID-19 kan Kapitolyo Provincial kan Camarines Norte na pwedeng magibo online. Pigkonfirmar ni Reforzado na afuera sa travel pass, may QR code na rekisito ang nasambit na probinsya para sa mga paduruman na pasahero. They need to secure travel pass and QR code sa Provincial Government of Camarines Norte mismo. And sinasabi po ninda na igwasidang online facility na pwede ka mag-apply. And another option, kung nasasakitan ka sa online application, pwede ka po magdirekta na mag-kuha sa provincial capital. So ano po ang suggestion ta? We suggest na ining mga pasaherong ini, taigwa pa man pong 4 na aldaw, bago magpunang biyahe kang nagadaet, makipag-coordinate na po sinda sa Provincial Government of Camarines Norte para makakuha kaning mga requirements na ini, which is travel pass and QR code. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. ENNB Headlines Ngunyan. Mientras tanto, authority sa pagkakaigwa ng Junior High School na itauna kan DepEd Regional Office para sa Santa Cruz at San Isidro High School. Detalyos kayan Joel Sulina. Nataw na ning authorization kan DepEd Regional Office, Bicol. Ang bago pa sa ng muknang San Isidro National High School as in Santa Cruz National High School para man makapag-upresera ning Junior High School. Sa entrevista kay Assistant School Division Superintendent Sueño Lusada Jr. kan DepEd Naga, resulta ini kang panagos na pagtatarabangan kan sa indang opisina asin kang gobyerno lokal kang syudad sa panginginot ni Alcalde Nelson Ligacion, kaya naging marikas ang pag-evaluate asin pagkakakuha kang nasambit na otorisasyon sa duwang nasambitan ng bagong eskwelahan. Ang authorization na pinagtaukan DepEd Bicol basado man sa DepEd Order No. 40 Series of 2014
matapos na makapasar sa evaluation ng duwang nasambit na pampublikong eskwelahan na pwede na mag-ofrecer ng junior high school level puon grade 7 sa good grade 10. Ngunya na school year 2020-2021 na pirmado ni DepEd Regional Director Dr. Gilbert Sadsad kang Enero 4, 2021. Pig submit sa regional office. Ang regional office man nagtauning mga technical assistance kung paano makomply si mga requirements. Nasunod ito. Kaya sa takdang panahon na i-submit, kaya iyo to ang nagtauning ko yan na matawaan na po ng approval ang establishment of new schools Santa Cruz High School and San Isidro. Huli kang marahay na development na ini, mas nakul ang mga estudyante gikan sa nasambit na mga lugar asin pagtaraid na barangay sa syudad ang dai na madidipisilan pa na magbiyahe o magnakaw ning harayo para sa na makalaog sa eskwela sining ka mga inot na mga panahon. Ang importansya kayan sinda matatawanan ning recognition, recognize na bako ng kolorum. Dahil na sinda attached duman sa ibang eskwelahan. Kunda may sadiring identity na kaya may identification number. Kaya ba kayan matatawanan sinda ning mga operating funds o ipigapod tang maintenance and operating and other expenses. Kung marurumduman, pinagpromisa man ni Alcalde Nelson Ligasyon sa mga taga-syudad na marirealisar ang mga panuga ng mga dugang na bagong eskwelahan asin school buildings para sa urog nagpapagantada kang dekalidad na edukasyon sa mga kaakian. Kasabay kang iba pang mga programa asin proyekto na ang manginginabang ang mga taga-syudad ning Naga. Para sa Nagangunan News, Joel Sulina. ENNB Headlines Yan. Mientras tanto sa iba pang bareta, kasukan HIV virus sa Syudad Dinaga nadagdagan sabi kan City Health Office. Detalyas kayan nagbabalik Paulo Papa. Pig-en kaminar kan City Health Office o CHO ang mga namamanwaan kan syudad ni Naga, partikularmente na sa mga nakipag-sex na mga constituentes na magpasairarom sa HIV screening, tanganing malikayan ang pagdugang kan kaso kan nasambit na kondisyon. Kan nakaliis na taon, nanutaran kan nasambit na opisina ang 40 persona na nagpositibo sa Human Immunodeficiency Virus o HIV sa syudad, mantang 8 kan nakaliis na bulan. Segun kay Grace Guevara, Medical Technologist 2 kan CHO, maninigo na magpasairarom sa nasambit ng eksamin ang mga taga-syudad na naka-eksperyensya na nin sexual intercourse. Tulong paagi man lang para makuha ang HIV sa unprotected sex, nakikipagtalik na mayong protection, panduwa, pag na-expose ka sa infected na dugo, sa dugo pang tao na infected with HIV, and ang pantulo, infected mother-to-child transmission. Gusto sabihin kung infected si nanay, pwede niya maipasa sa aki. Kaya ini ang dahilan. Afuera sa dae protektadong pakikipag-sex asin paggamit nin mga ginamit ng dagom sa injeksyon, saro man ang mother-to-child transmission sa mga kausakan HIV. Dugang ni Guevara and kaso na masusukan umboy ang gatas kan ina na nagpositibo sa HIV, dakula ang tsansa na mamana kan aki ang kondisyon. Kaya pig-en kaminar kan CHO na dapat man na magpasairarom sa HIV screening ang mga bado sa syudad. Alagad piglinaw niya na mayo pa man nin nanutaran na mother-to-child transmission sa syudad hasta sa presente. Sa para duman sa mga bados na i-encourage kang Dr. Linda or sa mga barangays, part na ni kang program tadi sa City Health, nagabos na bados, i-encourage mag-undergo ng HIV screening. Ang purpose kani para maiwasan na kung ugo ang nanay maipasa sa baby. Kasi kadakol man bados na nangangaki na daiman infected with HIV. Aviso kan CHO sa mga namamanwaan na nakikipag-sex na tulos na magpasairarom sa eksamin tanganing matawan ng tulos ng tamang remedyo asin malikayan ng tulos na infeksyon kan acquired immune deficiency syndrome o AIDS kausakan HIV. Yan, ang pagpatest ng amay, gabos na bados, pig-encourage ta magpatest.
Maski day pa nagbabados, maski naglalaog ka pa lang, actually gabos na nakikipag-sex na. Mas maray kung magpa-test kasi you never know kung ang kapartner mo during the encounter ugwa or mayo or kung nahawa ka na or the An HIV sarong klase nin virus na fronteria an CD4 cells kan immune system en kaso na makalaog ini sa ugat. Sa nasambit na selula, mapadakol an virus antes na mapaluya an resistensya kan pasyente. Kung napabayaan, mapuli ang kondisyon sa AIDS na makausa nin mga helang. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. ENND Headlines Ngunyan. Importansya kan family planning, pigtukar sa pre-marriage orientation kan City Planning and Nutrition Office. Ang detalyes nagbabalik, Paulo Papa. Afuera sa paglikay sa Human Immunodeficiency Virus o HIV, dakulang tabang man ang paggamit nin contraceptive sa birth control sa syudad. Ang birth control, kabali sa pigtukar kan family planning sa pre-marriage orientation na piga-atendiran kan mga padis nin kakasalon kada Miyerkules. Sigun Kiray Anrentoy, pamayo kan City Population and Nutrition Office o CPNO, importante ang family planning tanganing malinawan kan mga kakasalon ang mapapadapit sa bibilugo na pamilya. Sinabi pa ni Rentoy na ang nasambit na oryentasyon nagtataonin kaaraman dapit sa mga programa kan syudad na makakatabang sa mga pamilya sa maabot na panahon. Well, sa iling ko sa importansya kang family planning, napaplano mo si kakaabtangan kan sa imong pamilya. Kung baga si ma-comprise kan sa imong pamilya, napaplano mo kung pira. As in, si gusto sabihin sa mga programa kang si gobyerno lokal kang syudad ni Naga na iherasta sa Inda para mas lalo pang makatabang para sa indang pamilya as in sa pagplano ninda sa future ninda. Igbuyagyag kan dating konsihal na rekisito ang pre-marriage counseling para sa marriage license na piglalakaw sa Civil Registrar's Office asin sa iyang opisina. Sa presente, labis sa 200,000 ang populasyon sa syudad na base sa datos kan Department of Health o DOH, segun pa Kirentoy. Si maaraguman kasi required talaga na magpauban ng pre-marriage orientation bago sinda makakuha ng marriage license. So ang dudulukan ninda para sa checklist kan sa indang mga requirements itong Civil Registry Office and si City Nutrition and Population Office. Mientras tanto, pigtawan doon ni Evangeline Manalo, Social Welfare Officer 3 kan City Social Welfare and Development Office o CSWDO, na importante na ipaaram ang kahalagahan kan kasal asin relasyon sa orientation, hulit na nagpupuon sa relasyon at pagdesisyon sa pag-agom. Pinaka-importante po yung marriage, yung kahalagahan kang marriage, yung kahalagahan kang kasal, and yung kahalagahan kang relationship. Kasi po, sa relationship, dyan na po nagpupuon either magiging maray ang ibanan ka mag-agom o magiging daindata. Dugang ni Manalo na nagpupuon ang problema sa mag-agom sa mismong ugali. Apektado ang mga aki sa iwal kansaid ng mga magurang, hulitaan kaipuan kan mga ini, kompletong pamilya sin maray na iribanan sa lambang miyembro. Abiso ni Manalo sa mga problemadong mag-agom na idulok sa CSWDO ang sain ng problema, tanganing magibuan nin remedyos. Importante yun pong maray na yaon ang pagkamuot, ang pag-asikaso, ang pag-care sa mga akit. Kaya ang talaga ang nagsasapo ng problema pag ang mag-agum day nakakaintindihan si mga akit. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. ENND Headlines Ngunyan. Sa iba pang bareta, pagtanom nin mga kahoy sa mga bakanting lote sa Ciudad de Naga, panago sa ipigtutulod kan Forest in Our Midst program ni Mayor Nelson Ligacion. Nagbabalik si Paulo Papa. Bigtawan doon kan City Environment and Natural Resources Office o CENRO ang water encroachment na kausakan pagrumpuhog nin daga asin pag-ina kan mga bakanteng lote kan gobyerno lokal na harani sa mga sulong. Afuera sa pagmantenir kan ecosystem kan syudad, dakulang tabang ang pagtanom nin indigenous o forest trees na hararani sa waterways, hulitaan mga siring na kahoy, marikas na makaadaptar sa mga siring na lugar. Segun ki Engineer Danilo Seya, Program Coordinator kan Forest in Our Midst Project kan syudad,
malilikayan ang paglakop kan tubig sa mga legal easement land kan syudad, mantang mayo pa nin pigtutugdok na infra project. Ini po kayang mga katubigan na ini, waterways na inaapod, kung data po kakaganing interbensyon, na bako lang structural, kundi sa tatuyang agriculture, sabihin tang agricultural environment, ang pagtatanom ng kahoy, saro po yan na maprotihir. Kasi aram niya po niya to, nakatong mga panahon sararadit lang ng mga waterways na ini. Alagad ngunyan, dahil na masasabing kanal. Saro na siyang sapa, saro na siyang creek as in river. Minhuli ka iniyo, sa maabot na panahon, kung mayo pong interbensyon ng pagtatanom, habang mayo pa ng infrastruktura, ay siguro po mas madakula as in mababawasan ang mga pribadong lote, lugar, may encroach siya kan tubig. 30 lumbod nin forest trees ang naitanom kan proyekto sa ikadawang pagkakataon ngunya na taon. Katuwang ang Naga City Police Office o NCPO, mapapangatamanan asin mas mapapadakol ang mga kahoy na matatanom sa mga bakanteng lote na pigrurugaring kan lokal na gobyerno. Kaya ninhuli ka iniyo, nakakuha kita, nakanupar kita ng partners. Ang satuya pong PNP, sa panginginot po kan City Director, na kung saan gusto ninda mag-adapt. Gustong sabihin, ang satuya pong pigtataranom, sa tuyang mga available na areas, easement areas, gusto nindang maging parte. Asin, iyan masiguro na nagtutubo. Kaya ninhuli po kayan, garo nagkakaigwan ng sararong kaisipan na magkaigwan ng dakol na tanom, asin mapamantinir, masiguro niya to na ang satuya pong mga tinanom, nagtutubo, asin matubo, ngapit, mapanginabangan ka mga henerasyon na maabot. Afuera digdi, katuyuhan man kan aktibidad, ang maipadagos ang easement reforestation program ni Alcalde Nelson Legacion na nagpuon kan Enero 26. Huli po kay Niyo, kampiglonsar niya po kang Enero 26. Ang easement reforestation, gustong sabihin sa gilid kan salog, takulaon pong importansya na kung saan ang satuya pong gilid kan salog, igwa po ng mga bakanting lote na sinasabing legal easement na pwede niya itong magamit para po sa pagpatalubo ng mga tanom. Aram naman lang po niya to na ang pigdudulot kang pagtalubo ng tanom or pagpadakula ng tinanom, asin pagpadakul ka iniyo, matao po yan ng halawig na benepisyo sa tao. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Headlines Ngunyan. Huring Bareta, ika-158 anibersaryo ni Jose Maria Pangariban, pigtawan onra kang Syudad de Naga. Detalles, nagbabalik Paulo Papa. Pigtawan onra ang Bicolanong heroe na si Jose Maria Pangariban sa iyang ika-158 kompleanyo sa bisinidad kan Naga Central School 1 kung saan nakatugdok ang pinakasuanoy na monumento kan nasambitan ng personalidad. Si Pangariban, namidbid sa gaha na Jomapa, naging imbuelto sa propaganda movement na pigbilog kan grupo nin mga ilustrado na kinababalayan ni Dr. Jose Rizal sa Espanya kan taon 1880. Obheto kan nasambit na grupo an maipangapodan sa hade kan Espanya an makuring pagsakit kan Pilipinas sa irarom kan gobyernong Kastila asin libertad kan nasyon como probinsya sa irarom kan Spanish Crown. Sa iyang patarat-tara pighayag ni Alcalde Nelson Legacion na naging muklat si Pangariban sa malupit na gobyernong Kastila sa paagi kan sa iyang paghinguhan na makaambag como propagandista sa liga sa ibong kan pigsasapong helang na tuberculosis. To turn a blind eye to the injustices that were being committed during the colonial times and instead led a prosperous life away from the sacrifices and sufferings being called for by the battlefield for freedom. Sa mensahe ni Camarines Sur 3rd District Representative Gabriel Bordado na pag-araman na huli sa sakripisyo ni Jomapa, may nagkapirang lugar sa Kabikolan na pigpangaran sa nasambit na heroe, kabali na ang Pangariban Drive na dating Kalye Francisco sa siyudad ni Naga, asin banwaan kan Jose Pangariban sa Camarines Norte. Pigdugang pakan kongresista na dakulang kontribusyon si Pangariban sa pagtumang sa mga Kastila
sa Kabikolan kan panahon nin revolusyon. Ang luway-luway na independensya kang Pilipinas. Nagsusurat sinda ning mga bagay na dapat maaraman kang Espanya. Yaon po sinda sa Spain. Bago po di sa Espanya. Mientras tanto, nangapudan man si City School Division Assistant Superintendent Sueño Luzada Jr. na gibuhon prioridad ang pagbasa, hulit akaw sa ang pagbasa kan tibay asin talento kan Bicolanong heroe. Also, would like to emphasize reading. Reading is also very important really, not of these days but as of these days. So that Kan Agosto 19, 1980, pigbawian nin buhay si Panganiban sa Barcelona, Espanya, huli sa pigsapong helang, antes na ilubong ini sa nasambit na lugar. Ang monumento kan heroe sa syudad ni Naga, iyo ang pinakasuanoy na monumento kaini, na pigtugdok kan Parents Teachers Association kan 1930. Para sa Naga Ngunya News, Paulo Papa. Headlines Ngunyan. Iyan na po ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunya News sa pangaran kan bilog na news team kan ANN News sa pangaran man kan City Events Protocol Public Information Office. Asin man sa pangaran ni Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nenny Diasis, ang guniang panlungsod Kanaga, asin gobyerno lokal, sang guniang panlungsod Kanaga, asin gobyerno lokal Kanaga. Nagkaiba ng taman sa tuyang mga pagriba, ini po ang sa indong laging para bareta, Roy San Ramon, Mabalos. Masunod na, Urulay Banwaan. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Pandua, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Ninhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, nagbasta, kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo na balang. San Ramon, Urulay Banwaan. Mga tugang, uya na ang Urulay Banwaan. Maray na aga mga tugang, ngunyan po aldaw na Sabado, petsa 6 na po kan bulan ng Pebrero taon 2021. Kita po ang mag-iiribanan ngunyan sa pangaran ni Allen Reondanga, sa kuyang partner. Inhuli ta siya ngunyan naka-isolate, bilang pagpapasiguro, kaya medyo nag-isolate muna. Kaya kita ko na mag-iiribanan ngunyan, digdi po sa Urulay Banwaan. And igwa po kita ngunyan importanteng guest, bisita. Ngunyan na aldaw. Ang chairman po kan Committee on Transportation sa Sangguniang Panlunsod Kanaga, sinman kan Public Utilities, Public Safety, sa Sangguniang Panlunsod Kanaga. Ninhuli ta kadakol kitang gustong mga i-follow up o maihapot sa iya. Primero, itong ginibong committee hearing manunungod sa mga telcos, ha? Nasagod ngunyan kadakol pang mga nagaharapot sa tuya kung kumusta na ang development, ha? Kung ano na ang operasyon kan mga telcos digdi sa Naga, si mga keha, si mga reklamo kay itong sa tuyang mga
subscriber, ano na ang mangyayari o ano ang promesa kang mga telcos. Panduwa, ini pong manunungod sa transportasyon ninhuli ta kasuudma nagkaigo pong pagkakataon para magdigdi ang Regional Director kan LTFRB asin pigimbitaran po ang stakeholders kabali na po ang lokal na gobyerno kang Naga para to karon ining itinutulod na modernization program sa jeep and iba pang mga issue na sa tuyan to karon. Ang sa tuyan pong bisita ngunyan mayong iba Councilor Lito Del Rosario. Sir, good morning. Maray na aga tabi sa imo Roy. Sa kabus po nagaantabay asin nagdadalan po ngunyan sa programang Naga ngunyan. Pagtaong gala po sa mga pag-iriba po igdi. Si June, si Johnny, si NJ, si Ray, si Owing, si Vincent, and si Bossing Army. And of course, ang sa ng department head, si Sir Allen Riondanga. Maray na alaw po sa to boss. Yan, oo. Kinumpleto. Malingawan ko man sinda atyan na at least nakapasalamat na kita. Ako pati, dahil ko naman parang gito atyan nabanggit mo na. Anyway, sir, inutong training ko yan. Inutong training yung manunugod. Ang Ken Roy, intro na extra pa. Yun. Sarang unano. Anyway, sir, inutong ko ini yung manunugod digdi sa pig-attender nindo kasudma and arami kaya na nagdigdi si dating Police Colonel Antonio Gardola ngunyan iyo ang Regional Director kan LTFRB digdi sa Bicol and nagkaigwa po nin pagpapaapod ning garo stakeholders meeting sa transport group and kung di kami napapasala, imbitado ka po duman bilang chairman kan Committee on Transportation sa Sangguniang Panlungsod kang Naga. Pwede pong maraman kung ano ang although igwa na kaming ideya manunugod itong pigtutulod na modernization program sa jeep kabali man digdi sa Dinaga, ano ang details kanya and masasabi digdikan sa indo pong komite? May batas na po kayo ngunyan na nangakapudan baga na mag-modernize na ang transport sector, particularmente ang mga few JSTA sa buong Pilipinas. And ang deadline po kayan is March 31, 2021. So halos haranino na po. Ngunyan hindi po sa Naga pira pa lang po ang transport groups na organisado pagabot po sa jeep. As a matter of fact, ang kawalay ko sugma si Vice President Tinda talagang nagkakapasinda pag-organize. And pinapaigting ko niyan kang opisina po ni retired General Antonio Garjola ang pag-organize sa inda tangarig po makasabay sinda igdiyo. Kaya si meeting po so ugma duman sa LCC covered multipurpose hall yun na i-update sinda kan si mga dapat nagibuhon and at the same time yaon sa ina sinda sa pag-organize so yaon po duman si mga transport groups pang from 3rd and 4th districts of Kamsur including Naga City. So ini po dahil primero tangarig makasabay sinda maka-organize and maka-comply. Trust po ni kang national government na pakarayon po ang transport sector because for a long time po bagaan ang mga jeepta talagang si iba po talagang dapat naman na i-phase out. Correct, oo. Of course kailangan kay po lang pong intindihon man si flight katong mga maapektara na sektor. So ito pong consultation dialogue sa ugma was very important na sa part kang LTFRB. Oo. Pero anong ko yan? Anong masasabi digdi kang lokal na gobyerno kang Naga particularmente para sa imo tabi konsyal na considering na ining sinasabi kan mga jeepney operators, drivers, masakiton na mangyari maski igdi sa Naga garo masakiton dahil kay puan mo magbilog ning organisasyon. Pagkatapos pag nakabilog na, mabakal na kamo kay itong bagong jeep na sabi ninda pagkamahal-mahal. Garo nga yan mangyayari niyo. So, sa parte kang lokal na gobyerno kang Naga, sa imo po, paano ta sinda, kumbaga paano ta matatabagan ng gobyerno, tanganing mangyari niyo biga para tulod nindang iniyo? Primero po sa information dissemination, pigmamando po kaya kang batas na dapat po mag-form sinda ng mga kooperatiba, mga asosasyon. Tangarig pong iyo lang to ang kaulay kang gobyerno kang LTFRB. Mayo na po ngunyan itong individual franchisee. Oo, itong mapag-ibok nga akong jeep. Tapos solo ka lang. Oo, i-rehistro ko. Dapat po grupo kamo.
Okay. Ang unya nang pirming kaulay kang gobyerno kang LTFRB si kooperatiba. So they have really to ensure na naka-grupo sinda. Then pigbabakapan po ni kang duwang bangko, ang Land Bank saka ang DBP. Na iyo po ang ma-offer ning sort of garupa utang tangarig na si day kaya mag-sell out ning so much amount pangbakal kadto mga modernized jeepneys makaka-avail sa bangko. Kaya usog po yaon si mga representatives kang DBP and Land Bank nagpaliwanag man. So ako po bilang nagrepresentar sa ugma ta si Mayor Son po baga naka-quarantine hanggang sa ugma, and si Vice Mayor Nene Iguaman po importanteng kalakawan, si Councilor Oying po nasa Manila, kami po si apat na first part na mataramduman. Emphasize lang sa inda na pagtarabangan hindi po sa Naga City dapat na matabangan taman ining sektor na ni. Very active po ang opisina ni Mayor Son mag-assist sa inda. So kung halimbawa mangyari niyo magkaigwa digdi sa Naga, so digdi sa ang Committee on Transportation mayong problema sa kumbaga pagtauning halimbawa pagtauning approval digdi and makabuelo sinda sa indang pagkayod. Iyo po, ito pong nainot na duwang grupo na facilitate na po ito kang committee. Igwa na pong endorsement kato ang Sangguniang Panlungsod. Nasurat po sinda sa Sanggunian, binababa sa committee, sa pig-deliberate kang committee, pig-endorse sinda sa LTFRB. And igwa pa pong huring ko niyan, ito pong itong green modern jeepney para po dyan sa Almeda Highway. Natana naman po ito kang sanggunian ng confirmation. Kabali sinda duman sa local public transport route plan kang syudad na awaiting for confirmation kang and approval kang DOTR. So pag nakabot po na papacilitate na tatanan ng endorsement. Iyo po ni ang role kang sanggunian igdi sa bagay na ini. Ang nagtataw ba ning ruta diyan ang lokal na gobyerno? Pag kung halimbawa iguana, lokal na gobyerno po subject po sa approval pirmi kang LTFRB. Si pag-create po kang ini po ang linawon ko po. Si pag-create kang linya, yaon po yan sa local government units. Pero ito pong pag-issue ng franchise sa mga jeepney, yaon po yan sa LTFRB. Kung ba't ano pang ibang papel kang lokal na gobyerno kang nagadigdi kung sakasakali man? Halos iyo lang po yan. Then at the same time, si information education campaign. Okay, sige. So, at least, medyo garo-hariyo pa man yan. Pipira-pira pa man lang ang igwa kayan. Mahalat na una kita kung nuarin sinda mo kumpleto and kung kasuarin magkakaigwa. Saro pang gusto kong tukaroon tabi, Konsyal, ining manunungod digdi sa mga telcos, sa mga telecommunications companies na nag-ooperate digdi sa Syudad ng Naga. Dahil sa nakalihis na pirang bulan na, kadakol po nin mga reklamo, ang ining mga telcos garo pirang balik na dyan sa Sangguniang Panlungsod, kapapaliwanag, and yet kan mga nakaagim garo mayong naging solusyon, mayong nangyari duman sa mga naipromesa, sa mga napag-urulayan. Kaso sarong aldaw nagpaapod gagiraray ning hearing and nag-arabutan kumpleto si mga representative kan mga telcos. So ano po ang nangyari? And si detalye, hiras po sa muya. Iyo po, tabi Sir Roy, kang Webes pong hapon, 1:30 nagtipon po ang Committee on Public Utilities sa Sanggunian. Yan po sa Session Hall. Ang mga pagiriba ko po si Councilor Jess and Councilor Joe and si mga representative kang NCPC. Then naugma po kita rayaon po si halos kompleto po si mga representantes kang telecom companies. I-summarize ko lang po si mga manifestation ninda. Primero po duman sa Globe. Sabi kan si taga Globe 100% na sindang restored igdi sa Naga City. Ang purpose po pala kan si committee hearing, yun po na aramon sa inda ang restoration efforts inda. Restoration activities sa pigigibon ninda. Si PLDT man po saka si Smart ang manifestation man po ninda, yun na 100% naman sindang restored as far as Naga City is concerned. Ini man pong DCTV, si representative po ang sabi niya is 100% na restored naman ang sindang linya. Igual lang po sila mga arayos pa mga lateral lines, padikit-dikit, Pareho man po katong nainot na duwa si Globe and si PLDT, igual man sila mga piga-arayos pangkadikit pero 100% restored na sinda.
And ini man pong sa Converge, ang sabi po ninda 98% na sindang restored igdi po sa Naga City. And igwa pong bagong player, ini pong DITO, ang sabi ninda mapuo na sinda kang sa indang operation by soft opening ngunyan pong March. Okay. Ngunyan igdi man po sa PLDT and Smart, ang sabi po kan si representative ninda, nag-waive sinda kan si mga babayadan for November and December last year for the entire Bicol except the province of Masbate. So halos gabos po sinda nagmamanifest na restored na mga linya ninda and yung po yan si note kang committee. May mga taga-media po nag-arating din duman, igwa mo pong ibang barangay officials na nag-attend. May taga-Kasuray ko man po na nag-attend and igwa mo pong manifestation duman an Kasuray ko too. Before po pala sinda dyan sa Sangguniang Palunsod, nagkaigwa sinda ng separate meeting man. Kaya may initial agreement na sinda. Bago po duman sa ibang concern, sabi po kan si taga-Kasuray ko, as far as Magsaysay Avenue is concerned, by March 4, ang una pong March 4, kulang-kulang na lang pong 1 month. Nailipat na ninda gabos ang linya ninda duman sa bago nindang linya. Itong gabos nindang kable. And base sa agreement ninda, kan si mga telcos nakaulay mikang aldaw na to, supposed to be by March 4, nakalipat naman sinda duman sa bagong mga linya. But sabihin, kung gurano yan kadipisil isipon, ang challenge talaga is mailipat ninda mga linya ninda by March 4 base duman sa Urunay. So gusto sabihin kay ni Tabi Kunsyal, mayo nang mawawalat duman sa naposte duman sa mga dating tinutugdukan ninda sa Magsaysay. Oo. Tayo po yan si agreement ninda kan mga telcos. How about sa ibang lugar? Ang pigaranti lang po ninda is Magsaysay. Okay. Igwa mo po sila mga timetable duman sa Liboton, MT Villanueva, San Felipe, pero ang pinaka-definite pong pingsabi kang taga-Kasuray ko ni Engineer Napay is by March 4 ngaya Councilor Lito and Councilor Joy, Councilor Jess, nakalipat na kami kabos duman sa sa bagong linya ninda and hopefully ini nga mga telcos makasabay man. So pigdangog man dito kan mga Okay. Pero igwa lang po kayong mga hapot si mga members kang committee. Dahil kung fully restored na si mga telcos, grabe pa ang reklamo. Correct. Sa Tama ka dyan. Sagot mo yan. Kadakol pang reklamo, manungod sa restoration. Correct. Ngunyan, ang malinaw po duman na nahiling po kang committee, yun na mayo sindang tultol na pag-handle ng complaints. For example, ining Converge, ang with due respect po, sasabi ko lang po ni because iyo po ni si discussion duman. Ini pong Converge, pigsasaro-saro na ninda ang complaints dyan sa opisina ninda. Kung sorry na putol, ari na linya, tapos sa kaninda papadalaganan. So, ang primerong hapot ko po palan, yun na, kung igwasin da ni mga bangkong kaulay na pwedeng bayadan. Igwa mo po nga, Councilor Lito, niya ako kadakol pirming nakapila dyan sa luwas kang Converge. Okay. Most likely po nga, iyan po yan si mga complaints. Good sabihin, kung kadakol yung pirmi araal daw, araw kaya ang numero ka nagko-complain sa indo. Good sabihin, dahil kayo ka mo nakaka-perform ng maray. Ako man po ninda na pipirito nindang i-improve ang sa indang serbisyo. So, kung matanda ta po baga, nakaigwaling bagyo last part of October and first 2 weeks of November. So, but sabihin, from that time hanggang sa ngunyan, almost 45 days na po nakaagi. So, by this time, there should have been a significant improvement sa services ninda. Yung pa rin pigahagad kan mga tao igdi sa Naga. Because namumroblema kita duman sa mga aking nagkukondusir ning nag-aadal blended learning, nag-aasang maray sa online classes, sa si mga negosyante man na very dependent sa internet services. So yun po ni si pigpaabot sa inda. Yun po ni si common na naobserbahan kang committee during the committee hearing. So anong gigibuhon kang komite? Anong magiginibukan lokal na gobyerno kang Naga kung sakasakaling sa pag-atubang ninda, nagpara-promesa sinda ning araw kayan para sa kaytong inot.
Tapos may mangyari. Ano ang agreement nindo? May nagkaiwa pa Actually, mo agreement? Sir Roy, naugma kita dahil aram nindang during the committee hearing, aram nindang magagabat ang issue. Okay. And yet, despite kang context na yan, nag-appear sinda. And iyo po ang kaugmahan man kang committee na yaon. They were really brave to attend and to confront the issues. Ang hiling mi kaya, bako ni sa level ninda. Kasi ang paghiling mi tabi, Sir Roy, garo mga yaon di mga collection offices lang eh. So talagang nagmamatter ang support sa indakang national ninda. So by Tuesday tabi, Sir Roy, ang kami po, ako po committee as committee chairman, masabit po kami ng resolution na nangangapudan igdi sa mga telcos na ni sa main office ninda na dagdagan ng resources igdi sa local offices ninda, ayusin ang complaint centers tangarig na mag-cater and by strengthen si pag-handle ninda kang pag nahiling tapo ngunyan fully automated lang kay sinda human po niyang downside kang automation. Maapod ka, i-refer ka sa Manila. Tapos ibabalik dahil mo aram kung arin masisimbag. Masisimbag. So ang gigibuhon ta na lang magtataga follow up na lang kita digdi sa local para masatisfied na itong mga subscriber na mga taga-Naga sa iba pang lugar. Iyo po, kaya po minsan na itong urulay sa mga rebates immaterial eh. Kasi kung dahil mo man kaipuan actually ang rebates, ang kaipuan mo serbisyo. Correct. Ano man ang magkukuha mo sa rebates, rebates kung mayo ka man talaga na-receive na tultul na serbisyo. In fact, ito nga ning rebates ninda, alibaw kang PLDT, maman talagang serbisyo, kaya talagang dapat ibalik na si bayad kang nakaagin 2 bulan. Pero ang one good thing po sa PLDT is very definite si announcement ninda. Na nagtao sinda, nag-wave sinda kan si gabos na babayadan October and December. Except sa Masbate, gusto sabihin sa buong Bicol, sa 6 provinces and pirang cities na tinamaan talaga kang big wave talaga ninda si babayadan. So malinaw na maray ang announcement na ni kang PLDT. So anong maipopromesa ta sa tuyang mga subscriber tabi konsyal? Although bako man dapat na magpromesa kay niyo dahil bako ka man taga telcos, kundi ikalang dadangog sa inda, ikalang sinagpapaabot. Pero sa ibong kayan, anong pwede tang maipaabot naman sa mga subscriber? Tanganing medyo kusog mawaran dahil mawaran ng buot. Primero po kaya, aning paghilingon ta, halos sarabay po kitang nagkaigwan ng problema after kan si Bagyo. Down si lines ta, si electrical supply. So halos sarabay-sabay si pagbangon. Nainot si kuryente ta, we commend ka Soreco to, sa manager Candia, sa kasi team niya. Dahil for mga 2 weeks lang, 10 days, kaskasan sinda, mabilis. So si mga telcos talaga, very dependent sa national support nila, national offices. Pipiraman lang si mga yaon nindang manpower complementing di. So naka-outsource pa yan. So dahil talaga nakahiro. So pero iyan excuse na yan, pwede pa yan duman sa mga first 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks. Pero kung araw na kaning kalawig, nagiging impatient talaga ang tao. So kami po sa lokal na gobyerno Canaga, sa Sanggunian, and of course si Mayor Nelson na very vigorous sa pagpurso kanina magkaarayos po saka si Vice Mayor Nane. Kami po nagpapaabot kang mga ini sa national office nila. And ngunyan pong Tuesday, again, another resolution will be passed, hopefully will be passed. Pero po kaya Sir Roy, ako personalmente, kong drafted na proposed ordinance na pailing ko po nga ni sa inda during the committee hearing. Ini po ma-penalize duman sa mga telcos na dahil mahiro kan si mga linya ninda. After na mag-notice sa inda ang Kasureco na dapat ilipat na nila ang linya nila. Actually, sa Royan, ihapot ko sa imo. Anyway, sige, nabuksan mo naman sana. So, muna po kaya, existing ang sa tuyong ordinansa na one pole joint agreement policy. So, yun po yan ang sinusunod kang gabos sa telco, sige sa Naga City. Ngunyan, pag nag-declare na po ang Kasureco na tapos na kami and nakalipat na kami, dapat po maglipat naman sinda. Ngunyan po, mayo kay kitang
legislation tungkol diyan Mayo pong penalidad. Kaya dahil sinda naghihiro, pinapabayaan lang. Nahiling ta po ning anggulong ini, kaya po naisabit ko po ni by garo middle of November na isabit ko po ning ordinansang ini. Garo marayan na. Kasabay po ni katong pagwinding kan si mga tinampo. Okay. So hopefully po garuduang committee hearing naman po kani, nagadan mi na po ning opinion ang satuyang abogado kan syudad, nagtao naman po sila ning opinion, i-consolidate ko na lang po and hopefully mai-submit ni sa kunin. Very contentious tabi ni Sir Roy, pero pigpahiling ko na sa inda during the committee hearing na ini ang pwedeng atubangon kang mga telcos kung sakaling daitulos makasabay sa cadence kan si mga. Pero nangangahulugan ba ini na makabit pa sinda sa Kasureko to kan sa indang linya? Iyo po, ngunya po kay pag sinabing joint pole agreement, sarong poste po ang Kasureko and duman sinda naka-attach. And nagbabayad sinda kayan sa Kasureko. Sa Kasureko. Kasi po pigi-iwasan to man po baga tabi si Roy na halos kadakol na poste. Makanuson man bang hindi mo nakadakol na poste. Ang problema lang po dahil kung nakalipat na ang Kasureko and pigahalat man sinda maglipat naman, halo yun sindang magsabay na maglipat duman sa ano. Saka naglalaylay baga sir ang sa indang mga kable. Ikaw po kitang dangling ordinance kayan, sponsored by Councilor Buddy Del Castillo. Kaya po dahil mo na kaya magkasurusog kung arin na mga kumpanya itong mga nakaburugtak naman Dahil mo na aram kasi sa kadakuli kan si mga wires na kung si sayang hanapon mo kung kaysa itong linyang ito. Pero kaya ang ano tangon yan is prospective kita. Pag nag-notice ang Kasureko na nakalipat na kami, you're supposed to follow us because of the joint pole agreement kung dahil ka makasunod duman sa time na paglipat ka, yun na po to ang duman po nakapokus si ordinance natin. Okay. So gusto sabihin, halimbawa, si sarong linya, kan sarong telco, dahil pa nakabalyo, di rimati sinda ang pipinaran. Per day po pati. Ang proposal ko po duman is per day. Pero paano ta ma-identify na ito si ano? Kaya po prospective kita dyan. So, but sabihin, ang mga, sabi po kan si mga yaon duman, si nag-attend duman, may mga color man po ngayang sa mo. Okay. May color. Si mga inot po kaya kang panahon, may yung color. Halos tapos po lang sinda black. So, by March 4, yan po magsaysay, we're supposed to see a widened road na mayo na po ni mga poste. Okay. So, yun po yan, very clear on the record yan duman sa manifestation. So, anong masasabi mo duman sa hearing? Ano ba? Matrayon po ba ito? And naglalaon ba kita na masusunod ba ito? Yun po, ako po bilang chairman kang Public Utilities, modesty aside po, primero, naku na pong kaugmahan ko na rayaon po sindagabos pagpapapod po ni Mayor Nelson, reaon po sinda ka boss. Ang sanggunian, reaon po sinda ka boss. Gusto sabihin, ang pagtangkuros ninda sa efforts kang lokal na gobyerno, yaon na sana. So, maintindihan taman po na ining mga sa Converge, sa Globe, sa Smart, PLDT, very limited man lang po ang kakayahan kani sa local level. They can only do so much sa pag-extend ng Pero yun na po nga yan. Yan pestering problem na yan. We also need concrete answers. So, kaya po nga diyan nalaog man ang lokal na gobyerno. So, hopefully po ma-address man kasi pag-aram nindang kakalampag man sinda ang sabi ko po, very clear ang sabi ko sa inda, ipaabot nindo ning mga concerns sa mga bosses nindo sa Manila. Last na lang bago kita magtapos, saro sa nabanggit mo Kasubago, pag nagbabarayad duman sa mga opisina ninda, surusuan. Tapos garumayo ning garumayo ning distancing. Nawawara ang social distancing, nasa pandemic pa kita ngunyan. Mayo ning tultul na proseso kung paano sila mabayad. Anong advice sa duman sa mga telcos na niyo? Tanganing magsunod sila duman Again po, may reiteration po kita kan si existing na protocol sa Naga City, ang HERTF headed by Mayor Son and Dr. Boots na sa distancing etc. We reminded them of these matters. So, sunodun daw. Dahil, araw mo, Konsal, kadako lang reklamo man sana, maski duman sa mga itong mga nagduduman sa opisina, apwera kayo yung sa linya. Na sana, matawan ninda ning atensyon. Yes, and masitar kang komite, mga advice ang sinda.
Okay. Sige, bago kita magtapos, panghuling, baka may gusto ka pang ipaabot sa mga parantabay ngunyan sa FB, saka sa radyo. Gusto kang may i-announce. Salamat tabi, Sir Roy. Sa kabos po nagdadalan po, igdi sa programang Annaga ngunyan. Igdi po sa Sepio. Nagpapasalamat po ako sa imbitasyon na ni Sir Roy, ni Sir Allen, as in mga pag-iriba tayo igdiyo. Bayaan po nindo pirmi po kaming makulibat kaning mga bagay na ni in one way or another, tangarig pong maipaabot naman sa mga nanunungdan. Trabang-tabang po kita, and salamat pong maray sa indong pag-unawa baga. Ginigibo po gabos kang lokal na gobyerno kang Naga, headed by Mayor Son and Vice Mayor Nene, ang sayang makakaya tangarig pong ma-address paluway-luway. Primero, ito pong mga concerns kang city, and itong nasa mga stakeholders po kang Sutoy Syudad. So, salamat po. Happy weekend po sa Sutoy Gabos. Mabados, nakaibanan ta po, City Councilor Lito Del Rosario, Chairman Committee on Transportation, Public Utilities, Public Safety, digdi po sa Sangguniang Panunsod kan Syudad Dinaga. Yan na po, tinatapos sa tuyang programang Urulay Banwaan, sa pangaran po kan sa kuyang partner Allen Rayon Danga, sa pangaran man kan Bilog na News Team kan ANN News, asin sa pangaran man po kan City Events Protocol Public Information Office, kan ni Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene Diasis, Sangguniang Panunsod Naga, asin kan lokal na gobyerno kan Naga. Naantabayanan po kita sa KMFM 100.7, Radyong Kakampi mo, asin 89.5 radyo natin Naga. Ini po ang sindong nakaibanan, Roy San Ramon, Marinaga. San Ramon. Urulay Banwaan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.